Water is not simply a liquid which conforms to the shape of its container. Rather, water is useful and essential to our world. Water makes up 3/4 of our world and plays part in all life, all the way from birth. Every life needs water. 70% of the human body is water, which feeds cells and drives the working system of all body organs. So, we can say that water is life. In earlier times, we had natural water resources that were clean and unpolluted. But our development of the earth has caused water pollution with increased impurities from industry and agriculture. When it rains, the pollution and acid in the air flows into lakes, rivers, canals, oceans, and reservoirs. Eventually, this becomes the water that we drink and use in our daily life. This has an unavoidable effect on our health. It locks our health into an incomplete stage. There are many illnesses, such as heart disease, diabetes, allergies, and especially cancer, that are directly related to poor water quality. After all, we find more cancer patients in developed countries. On World Environment Day 2003, the UN announced that the main cause of 80% of the illnesses in developed countries is the drinking of unclean water. The World Health Organization has estimated that 25,000 people die every day because of waterborne disease. They also estimate that in the year 2020, the number of cancer patients will increase by 50% or 15 million people. It has been proven that water is very important. Water is a basic factor for good health. However, due to the steady increase in pollution, just drinking clean water is not enough to maintain good health. It is necessary to drink a better quality water, which can improve our health and provide immunity for our body in the following ways. 1. By helping to keep accumulated contaminants out of cells through energizing small clusters of water. 2. By retaining many elements essential to the human body, such as calcium, magnesium, and potassium. 3. By increasing oxygen level. 4. By eliminating heavy metals and other contaminants. By utilizing the magnetic power in water, which is the same as the Earth's magnetic field. This is the Cosmic Water Device, technology for health. It is the latest innovation in drinking water technology for health and contains the 5 special characteristics mentioned above. These are the 3 stages of its operation. Step 1. A ceramic filter made of natural diatomaceous fossil that originates from the sediment of dead algae-type unicellular plants. The filter is the same type as the one that favored by the United Kingdom's royal family. The filter has a 0.2 to 0.4 micron diameter hole, which is smaller than bacteria, so it can filter out 99.99% of 0.5 to 0.9 micron particles such as silt, sand, dust, suspension particles, cystobacter, pathogens, and viruses in water. This results in clean and clear water without any bacteria which cause diarrhea or dysentery, so we don't have to boil water like the early days. Step 2. The activated carbon block filter is a piece of highly compressed carbon made from special selected material. With the strong structure of the filter, the contaminants in the water can be absorbed and eliminated, while beneficial minerals are left in the water. A wide range of filtration covers 160 species of pernicious pollutants and heavy metals such as mercury, lead,
chlorine, and other contaminants. Step 3. Magnetic power. Magnetic field power will change the normal clusters of water from 10 to 20 molecules per group to only 5 to 6 molecules and reorganize them. It also reduces the molecule's frequency from 121 Hz to 42 Hz, which is the smallest to date. Cosmic water contains 2 to 3 times dissolved oxygen more than regular drinking water, so it can easily get into and out through membranes as well as bring in nutrients, oxygen, and energy to cells. In the meantime, it will also remove accumulated contaminants. Through this process, keeping cells clean, fresh, and healthy. Cosmic water can also substitute magnetic field power for our body to maintain the balance of the nervous system and increases the efficiency of blood circulation. For the convenience of daily use, the Cosmic Water device uses a highly accurate digital gauge meter to measure water flow to ensure that every drop of water is clean, safe, and magnetized. Thanks to its outstanding product development for health, the Cosmic Water device received the King Star Golden Award for the best invention in New York, the United States, as well as many other awards. For example, it received the ISO 9001 for manufacturing standards. When cosmic drinking water passes through a natural magnetic field, it will change the structure and frequency of the water cluster. It also creates natural power in alignment with the Earth's magnetic field. This has a direct effect on cell function in all living things. From his research, Japanese scientist Dr. Masaru Emoto found that water can have good or bad natural energy depending on the source. He also found that the crystal pattern of water from mountain tops has beautiful hexagonally shaped crystals. This is opposed to the water at ground level, which has passed through a bad environment and will not contain such crystals, meaning the water does not have good energy. Another scientist, Yamanashi Hirotoshi, proved that there is energy not only in water, but in food as well. He measured this energy with an instrument called the PIA, or Personal Information Analyzer, and used that energy to help develop the food industry for Asahi Beer, Unit President, and CP Group of companies. To measure the energy of food and water, Yamanashi has identified good energy as a positive value and bad energy as a negative value. He found that food or water with a positive value of more than plus 15 is good for healing. Likewise, less than minus 15 poisons the body. There was an experiment conducted on Bangkok's water supply, which has measured at an energy value of minus 7. But when it passed through the Cosmic Water device, its energy value increased to plus 16. This shows that the natural magnetic field has a positive effect on drinking water and human health. This is an assurance of the benefit of energy from cosmic water.
ผมป่วยด้วยอาการกระดูกข้อต่อไหล่เสื่อมทั้งสองข้างเวลาขยับแขนจะเจ็บเป็นมา7 ปีแขนขวาเนี่ยจะเจ็บมากเวลานอนไม่หลับต้องใช้ผ้าผูกห้อยคอทำเป็นเปลแล้วแขนใส่จึงนอนหลับวันหนึ่งเพื่อนแนะนำบอกว่าลองดื่มน้ำคอสมิกสิอาจจะช่วยได้ครั้งแรกไม่เชื่อแต่เพื่อนบอกลองดูผมก็ลองปรากฏว่าวันที่2นับแต่เริ่มดื่มเนี่ยอาการเจ็บแขนเวลาขยับแขนเนี่ยลดลงตอนแรกคิดว่าคงอุปทานไปเองแต่ว่าคืนที่2นับแต่ทานน้ำเป็นคืนแรกในรอบหลายเดือนที่ไม่ต้องใช้เปลใส่แขนนอนสามารถนอนได้หลังจากนั้นอาการเจ็บแขนลดลงเรื่อยๆจนกระทั่ง6 เดือนหายสนิทต้องขอบคุณเพื่อนและขอบคุณน้ำคอสมิก1 ปีก่อนหน้านี้ผมเคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเป็นป่วยเป็นโรคทางเดินปัสสาวะอักเสบทานยาที่คุณหมอให้มาทานเท่าไหร่ก็ไม่ยอมหายพอดีเพื่อนแนะนำให้รู้จักกับน้ำคอสมิกทดลองดื่มติดต่อกันประมาณ3 เดือนอาการทุเลาลงดื่มติดต่อกันประมาณ6 เดือนอาการหายเป็นปกติไม่น่าเชื่อเลยว่าน้ำธรรมดาที่ไม่ธรรมดาอย่างน้ำคอสมิกจะทำให้สุขภาพของผมแข็งแรงสมบูรณ์ได้เหมือนเดิมผมปวดหลังปวดเมื่อยตามร่างกายปวดเอวสัมพันธ์กายเนี่ยผมปวดมากๆเลยแล้วมีจี๊ดตามร่างกายแล้วตื่นเช้าแถมยังมีงงมาอีกนะทีนี้คุณวรเสกก็แนะนำให้ผมได้ทานน้ำคอสมิกเนี่ยผมทานได้ประมาณ45 วันนะฮะมันอัศจรรย์จริงๆว่าผมหายปวดเมื่อยแล้วก็หายมึนงงแล้วก็หายปวดหลังปวดเอวมากระทั่งปัจจุบันนี้แหละครับอาการดีมากเพราะเนี่ยผมได้ดื่มน้ำคอสมิกเนี่ยมันเป็นน้ำมหัศจรรย์จริงๆครับผมได้รับคำแนะนำจากเพื่อนนะครับให้มาที่บริษัทจาปินคอสไมล์แล้วผมได้มาทดลองดื่มน้ำคอสมิกนะฮะซึ่งเป็นเรื่องแปลกครับทีแรกผมไม่เชื่อหรอกว่าน้ำคอสมิกเนี่ยจะทำให้คือไปรักษาอะไรต่างๆหรือไปช่วยอะไรในร่างกายเราได้แต่หลังจากที่ผมได้ทานน้ำไปประมาณ4 เดือนผมไปปัสสาวะเนี่ยนะครับมีนิ่วหลุดออกมาและอีกอย่างหนึ่งที่ผมเชื่อก็คือว่าทางหินปูนที่มันเกาะส่วนต่างๆของร่างกายเราเนี่ยมันได้ละลายออกไปด้วยเพราะว่าผมทุกๆ6 เดือนเนี่ยผมต้องไปกรอฟันไปขูดหินปูนออกแต่เมื่อผมทานน้ำไปแล้วเนี่ยหมอบอกว่าต่อไปนี้รู้สึกว่าลุงไม่ต้องมาขูดหินปูนแล้วล่ะเพราะว่ามันไม่มีแล้วก็นอกจากที่ว่าจะช่วยละลายหินปูนแล้วเนี่ยยังทำให้ระบบขับถ่ายทุกอย่างดีขึ้นและการนอนหลับก็นอนได้อย่างดีผมเชื่อว่าน้ำคอสมิกเนี่ยนะฮะเป็นสิ่งที่ช่วยเราได้และสร้างภูมิคุ้มกันให้เราได้ครับ We generally live in a hurry world and cannot be bothered with anything inconvenient or complicated. So people forget to pay attention to their health. The innovation of healthy drinking water with effective magnetic field power now makes it convenient to use in daily life. It is just right for the highly polluted situation we find ourselves in these days. We should not overlook this. To prevent illness, save time and money, and to have a healthy family, please pay attention and take care of your health now.